Jamechuri. Ecche je video bo guribette sangor, se video bo olode, ei adamo nangan olode Jamechuri adam. Ei Jamechuri adamot olode 184 poribar manuj, sat poribar sagori bola, bagigun bekkun hiye jum saj gurinei jingani hadadon, hiye bui saj gurinei jingani hadadon, hiye thogi thagi pano dogan dinedi jingani hadadon. Ecche se adamot ei video bo gora or, aja gorong tomar bekkunottun ei video bo gom lagibo. Hodo gele ei Jamechuri adamot 184 poribaror dhormo majra ghor olode ei hiyongan. Sade dekke ekdom dol dege. Onuman gora jeyede ei hiyongano andare 184 poribarigottun matro hodo gele sat poribar sagori bola agon ei hiyongano andare. Ei hiyongo nangan olode Dharmangkur Buddho Vihar, Jamechuri. Ei hiyongan olode 2001-ot gurinei esthabito oye. 184 poribarottun matro 27 jone sedokke gurinei sagori bagori age. Bagigun bekkun jum saj gurinei, ei babotte gurinei tara hiyongan hodo boron biron gurinei, sajon bujon gurinei rageyon. Sada dekke dol dege, iyen olode bekkan Dharmangkur Buddho Viharor main desona hall-an. Ekkalin ei Dharmangkur Buddho Viharanot 3 bojor song mui obosthan gocchong. 3 bojoror bad dinei onyo jagat shift onar poroi emon dhoronor sriti roi jeyegoi. Ei tal gaccho mor nije ade. Ei Dharmangkur Buddho Viharo Jamechuri idu ei tal gaccho laga oye. Ekhono porjonto ei tal gaccho sriti hisebe age. Iyen olode ei Jamechuri adamot manuchunor jibon hal hadebar baja gani ai. Dega obonge aro. Oi, oi, bhante. Purbo pondige honde olode ugure ugure bojar, hologo madiye than no par. Thik sinikke jara nahi bare bare than tara mone goronne olode CADC bidire manuchun ekkore dole dale gurinei hadon tadon, hissu obab onoton nei gurinei bojobas gotton. Kintu ground reality jekke nahi debogi sekke onuman guri parede olode benne hele belle nei, garit dibar tenne nei, jattun nei tattun nei tar garit dibar tenne. Thik sinikke hono hono jonottun na age boi, na age jum hebar. Birat anodorot. Songsarot jadok babotte duk thok na keno, pittimit olode begottun bej neyegano dokke homba duk thai ai. Eto dugor simna nei. 184 poribariyo adam olode ei Jamechuri adaman. Ei Jamechuri adaman muiyo soyong 3 bojor song hoto dole royong, heyong, theyong. Hudu age sugor aja, birat anodorot. Giritti bola manye jeni nahi bojong bojong hu hacchek thai, se hu hacchekkani judi bodola no jaide oi, ei dhoronor alduppe gorot jinghaniyan gongibar sele magen hoto dukkojonok. Se karonei to unnoti obar hi lokkon age? Changma dago hodai hoide olode, jadore jatto gai, hangare gatto gai, ikko poribar onei oi, bojong hu hacchekkani judi pelebatten jajje oi, sale goran hudu girittigan togaj. Birat apsos hebar hoda. Jeyedi hal age ek hal, e hal o hal babinei tin hal. Ei tin halo moddedi judi ei babotte gurinei judi niduk tugo jinghani onei judi gongacche oi, jinghani puri suk to geleyo honodin suk no pebo. Bandoi hoide okto. Ei gorani bek Jamechori adamor gor. Ei babotte gurinei dukkano hojamudi gurinei jinghani gongadon. Songsarot neye dukkano dokke duk do duk duk. Hintu bej gurinei gyanor obab ole magen settun bej buk padi jabo para duk oi. Bandoi sipre para. Bare sele ton macche bidiredi ringi sebogoyo sung sung bukkai. Bandoi sipre para. Ei hotte, ei gorani bekkani dugor sada baji thai nette, baji thai de. Tobuyo dukkani lorai lori, lorai lorai gurinei etton ei Jamechori hulle unni. Ei adamot 184 poribar manuj ei babotte gurinei jinghani hadadon. Ei hadatte solado hoto jumboi lorai, bui lorai, aro nana babotte kusolo kusol jinissoi lorai gurinei jinghani toradon. Tui bui gorot na jum gorot? Bui gorot mane. Bui gorot chi? Homba age buiyan? Ami hottur oi pari odi oi. Hono babode para odi oi? Oh, oh. Iyan ta goran nai? Mo goran. Hi guri haj? Dokan guri handi ai. Jum gorot chi? Jum de gorong. Hojaba agon nai? Agon. Tara saguri biguri no pan? No pan, saguri ojo no pan. Ile ta ebojor ta BA complete obo de. Top hobor. Hiyong committee hi daitto agon ne? Hiyong thaga. Hiyong thaga? Baba, ada punyoban manuj, hiyong thaga ole. Ei soragan hoide olode Jamechori. Ei nange nange oi adaman nang bocche.